Karbi sengkan kimi katalon pen hamran rong supi along kapar ong. Am kachi along PMVDY aputhak chethan chepare amai kangni. Bokajan subdivision habar prek jam adim along Karbi sengkan kimi katalon dun. Karom aprang si birtar juje aprang doan Karbi ang long rada phansitami Karbi ang long life ahin pen Karbi sengkan kimi karom nang pajir iklo. Pini prime tama birta long pen nili birta thanwang phi sami juli bepi nonarji tha birta ang ton pen. Aningkan wang asonsi peneng lethota Karbi Anglong Autonomous Council pen hamren arong supi along arong aje pen Karbi sengkan kimi katalon thek panlong. Karbi akhayalong hako pen inglong aret katiki sai ka choklem labang so ajutang pen si inglong aso anparta khai kang thempu ili tuma khaya phan ther thep pen e hoklo. Ningkan isi mate chiklo jon krehini ang bonga chiklo jon tin along ta sai katiki ang deng along pen ki earpondo. Laso ang bong thang red lang hello Karbi sengkan kimi achiklo lo pu phisar phusar akai hot pen ili tuma phan ekepare tekang do. Thang achiklo aphan sengkan kimi achiklo lo pu momo ove kimi aphuro nakaya phanda ther thep pen abang phubang phitin aphan klardak pen kapachini ji aphan pura Karbi Anglong Autonomous Council pen thang ke chengsi ni phai ECR ni Karbi Anglong Autonomous Council calendar along holiday pipon lo. Halapu man pengalohi pen West Karbi Anglong Deputy Commissioner Isfakur Rahman, EM Rupsing Teron, MLA Dr. Mansing Rongpi, Karbi Richo Ramsing Ronghang, Hamran Pendanglok Penang ake theki dingatum chitong dun. Dr. Mansing Rongpi MLA kaning jia tengke ang bongapor malom Karbi sengkan kimi amongwe asap kan samri asonse theklong. Bonta non puthot kachi humri pon thek laki isi ningkarong ason lo. Karbi akhai na hok le do tame thang ke chengsi arni aphan chiteng ni nang ni. Karbi jidang du barat tek pen apa aku hot na la thang ki chengsi abi bangsi kan bi chek ku ka solam maka apam da du ke talar moksa ang pom lom machiti ni si mo ke ka ki cheng li lom se bona kita la al se abi ka champe so kan kita lo ko la pen la ke hala negotiable instruments act duk 1881 harus act thing ini unda mostly government maha central government ka ya ini tuh Karbi Anglong alok kan makai ko itu temen lazim kan ini kata dia pakai hal soal dia pakai jatah traffic to pipin pen ini hang adikan kita tolong sih kita pakai Karbi Richo alam thea tengke damtangar ko ni phai isi lata ningkan kimi lo tema. Bonta hako pen Karbi akhayalong ke hokpon thang ni phai isi alamo ilitum chiteng ni nangni. Thang ni la bu. Kon ko chiong ko chiong bu. Ni thang ni la bu. Ku kan de. Kasi to अब हो जो वायरमत kita pun ada ni Januari sekarang ini kata tapi boleh panggil panggil jadi cerita apa lalu no apa yang orang panggil itu aku kan juga atau kan angkang di langgar atau apa itu angkang ini Rongbong Terang report Karbi Anglong Live Hamren. Arko ni phai thong ke parni leprosi akiso pen koson si kaching rai thek nang jima phuthak juriken deng along cherok to amai kapadopon. Detpi along Paching Bardon si ke damtang arko ni phai thong ke parni Joint Director Health and Services pen District Leprosy Office atum paterpi ponsi juriken deng BPHC kaparlo rongkimi Vivekananda Vidyalaya ahemathing no along leprosy aputhak cherok to amai pangnipon.
Amreng VDC a Chairman Lucas Milik Kachari pon cherok tok amaya long DLO borsing rong pi lapen ari a sanghua tum anparta mukhim arong sarkari rong asar harsing be lum sazar hemari terang VKV Thankuru Ronenson be BPM Jirokindeng BPHC Rehmanatum Chitongdun Cherok tok amaya long DLO rong pia sangho pen ke thanpon atengke CE akeso lake amenchia papa puna potkali lake dak perthe ardosi ke longa keso bangso keso lake chiundet lapen England pik lasi kaphere onang ji an kali sitame kachere me kabang donang ji lapen laso keso ke chenghot chipruason bonglong woji bangso demalong ingprim penle pumsita keso chichini ne dadji la sonjong se che theklong pulote la ke CE akeso pu tinunlo pusi DLO rong pia sangho klardak pen rada tumphan than pachini neighbors also about this disease, and this disease, as we have now come to know, in English it is leprosy, in Karbi CE akeso pulo, and in Hindi and other national languages, we call it Kustha Rog, ba Assamese or Bor Bemar. So this Kustha Rog is otherwise is a very least infectious. So to compare that, say suppose this viral fever. News Desk report Karbi Anglong Live Pradhanmantri Bandhan Yojana promoting tribal enterprise hinpen kedengpon askim Theman Arni Jurikendeng Community Hall along Ingpupon lo. Bangso Wandhan Yojana scheme pen self help group chom thongke pen bang pharo hini so se abang phia tomphan parlo ponji Bangso long small scale industry aputhak se KP ponsi sarkar pen loan PG bonta ake joy kali ko an ma ke ram lapu an si chitu chot nang ji pusi cherok tok amaya long kachetong donalohi atum pen si klardak pen than pachini ponlo Maya long project director Borsing Tiso IIE Horen Kumarnath Project IC Jitu Borman Coordinator Chandra Singh Rongphar Mohan Timung Rajan Kro Khonseng Inti Lapen ke Ongdong Arat Anparta Self Help Group Abang Phia Tumpen Chitongdun News Desk report Karbi Anglong Live West Karbi Anglong Amri constituency Kaparlo Umkachi CFC Hall along Pradhanmantri Wandhan Yojana aputhak Inglong Araratuma Kerab Jia Puthak Chingki Chethanama Ingni Kedamtang arkoni phai thongke pra ICR ni Amkachi CFC Hall along Inglong Arada tumaphan amithang kacho e chosompen kupuson se ali chepalong thekji lapen bangso le ke longpen mithang ahem koson se kachepareng onjima bangso puthak chingki chethan pon Amri Arlo Kedo Self Help Group NGO lapen NRLM along kacherabdun atum Maya long penangan chitongdun Bangso Mayalong Project Associate IIE Government of India Horendra Kumarnath Project Administrator IIE Government of India Jitu Barman Monitoring Coordinator Chandra Singh Rongphar Coordinator Mohan Timung Coordinator Pratap Kathar Atumpensi Chingki Chethanpon Lapen Bang Pharo Kethom Sose Amuluk Chetongdun Mesen Pen Mai Pajutbon Ulukunchi Pen Hemari Rongphar Karbi Anglong Live Pini Karbi Anglong Angkang Pi along Karbi Sengkan Kimi Ketalon along Pachetondun si Bokajan Division Hawar along ta Pregjama Dem along Thang Thang ICR ni Karbi Sengkan Kimi Ketalondun Aduntu SGB Jonat Hanse Pen Karbi Sengkan Kimi Ketalon Aphor Kimo Alam Thanpa Jeremy Pon Pastor Aaron Teron Pen Japon si Karbi Sengkan Kimi Abaha Karbi Akhai Ning Isi Kedo Thekji Aphan Karbi Akhai Akar I Hemprek Aphan Karbi Anglong Along Rikeja Atumaphan Haihui Arnam Kardom Apor Enpon Kijut Karbi Anglong Aphor Kimo Alam Aputhak Samson Teron Pen Japon si Quiz Competition Sitame Paduponlo Lason Thot Bormanthi Kebat Thu Aklam Along Ta Karbi Sengkan Kimi Ketalon Pon Along Adap Malom Chikimo Apor Enpon si Maikangpu Alunlun Ponlo Aduntu Phamri Kachibung King Dongdang ke kat Klim Somar atum Arjan ki hi chepate Nimarli atum Sangkang Krong chepate Langbong Kang ke pen ke kat chepate Hai hui pado
La so phi nong eke rona mai pa do therapy loto na jo paman pon si mesen pen pachun Bokajan pen ananterang Karbi Anglong live KSYC pen JSA patir pipon si pini Jaipong along Karbi ningkan kimi katalon lapen laso along pacheton dun si Karbi Anglong Morning Star Football Club Academy Jersey Kangpu Pini thang isi Karbi ningkan kimi alera champion kedeng donation thot si Jaipong along ta Karbi Student and Youth Council pen Jaipong Sports Association atum cherap chitosi Jaipong pathu aklam along Karbi ningkan kimi talon dun Bangso katalon along Jaipong ahawar sarpi sarpu riso ejang lapen aklimang par atum ta chitodon si Karbi akhai jutang jubat along ke do ason kapathu lapen kilon ke kan cepate ponlo Apithu rat amai pi ke pado ahot alohi sarpo aman pen jakka samai phu khorsing teron lapen lo thandang atum anparta ronga saratum ta chitong dun Ningkan kimi katalon along pachiton don si halapu Karbi Anglong Morning Star Football Club Academy ajarsi sitame kangpu padopon Labangso ajarsi KAM SFCA Principal Diganta Teron Arideng Pensi ingpupon lo Akimang lake jasmet rong rup atau kando kedolo kumane football na tu dugo katum punoy ba ahem cholong junlong atum punoy atau kando kedo jo tuman stame football na tu kang thur ponjiku akimang mensi ahawar tinta academy kang pupondo lake dak jai pongta isi academy lo di fulo amat Krab Jim pen Karbi Anglong Morning Star Football Club metanga field doko lapen laso field along ke hadang masi boarding desi buku hadang masi residential doko haladaga masi Karbi Anglong do ano somau naman ke tek nai naman pangrum si bang troket hadak si lo bachali ko hadak si football bachali ko lasi dak jai pong academy ben kitame nalitum kumane apia putum lapen usumar najong si football na tu chali aning kahang do pelute jethan pare pakano mo nalitum hala so war sai chuan ni phanle bor ino tu senili tin kan tuning rilo nalitum asumar chiklo yon anong nam salary lakh ho ben ke kom ke avi lakh ho ben pat sai deji nasi football na tunka chali sele dangne thek se pelute football na tu no pil khelong ador ke so nai akhela ke pathuge Kasi nang itu metang asumar mandala so war sai kacho en dun pen cepalong ni phan por ilote mawani si ke nang letum nesana war sai longi Ningkan kimi katalon along ason kapathu ka cepate lapen kilon ke kan ka cepate ke hai abang phi atuma phanta nong ipajer pansi arnikang samapor lun kanamalen kapadopen Jaipong along insamjen pen Karbi ningkan kimi kedeng katalon pachon ponlo Pini prime time abirta ke lapon henlo domi thak me kardom